Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menambah ilmu pengetahuan agama kita berdasarkan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan semakin banyak ayat Quran dan hadis Nabi kita fahami, maka akan bersesuaianlah keyakinan kita, amal ibadat kita, tindak tanduk harian kita dengan kehendak Allah dan Rasul. Topik kita pada pagi ini mengandung amaran keras daripada Allah, yaitu manusia masuk neraka karena lidah. Manusia masuk neraka karena lidah yang dia telah salah gunakan. Tidak sebagaimana tujuan utama lidah dicipta oleh Allah. Kita baca beberapa hadis tentang bahaya lidah yang boleh membawa manusia ke neraka. Ustaz bawa 3 hadis yang boleh dipertanggungjawabkan kekuatan hadis ini. Ada hadisnya hasan, ada hadisnya sahih, untuk dijadikan sebagai panduan. Yang pertama, An Thawban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman malaka lisanah wa wasi'ahu baituhu wa baka ala khati'atih. Rawahu Tabrani. Hadisun hasan. Artinya, daripada Thawban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Thawban radhiyallahu anhu, dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman malaka lisana. Berbahagialah orang yang mampu mengawal lidahnya. Berbahagialah orang yang mampu mengawal lidahnya. Berbahagialah orang yang luas atau selesa rumahnya.
dan berbahagialah orang yang menangis karena menyesali kesalahannya. Hadis riwayat Tabrani derajatnya hasan. Hadis yang kedua. Wa an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yatman li ma baina lihyai wa ma baina rijlai adman lahul jannah. Daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang dapat menjamin kepada aku terhadap apa yang terdapat di antara dua janggutnya dan apa yang terdapat di antara dua pahanya, aku jamin untuknya syurga. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Tirmizi. Hadis yang ketiga, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nas an-nar faqala al-ajwafan al-famu wal faraj. Rawahu Tirmizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang apakah penyebab yang paling banyak membawa manusia ke neraka. Ya Rasulullah, apakah yang menjadi penyebab yang terbanyak manusia masuk neraka? Nabi kata, dua rongga, yaitu mulut dan faraj. Mulut dan kemaluan. Hadis sahih riwayat Tirmizi. Ustaz yakin melalui terjemahan harfiah pun, literal translation, kita dah faham dah betapa bahayanya lidah. Mukaddimah. Sebagaimana kita maklumi bahawa lidah adalah di antara nikmat Allah yang sangat istimewa. Sangat istimewa. Baca la ilaha illallah masuk syurga. Baca. Lidah. Baca astaghfirullah. Baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Semuanya gunakan lidah. Baca Al-Quran, lidah. Tapi kita mestilah waspada selalu. Karena selain ia boleh membawa seseorang ke syurga, lidah juga boleh membawa seseorang terjerumus dalam neraka kalau dia telah salah gunakan lidah. Oleh itu, kita mestilah berhati-hati dalam menggunakan lidah. Hati-hati menggunakan lidah. Pastikan penggunaan lidah tidak menyeret kita ke neraka. Bohong, mengumpat, memfitnah, mengkeji, menghina orang lain. Berdakwah, menyampaikan ajaran Islam tanpa dalil. Semua boleh membawa ke neraka. Sebab sebanyak mana ajaran yang bercanggah dengan agama diedarkannya, disebarkannya, lalu orang ikut, dia kena tanggung dosa-dosa orang-orang yang melakukan suruhannya. Padahal suruhannya itu barangkali ada mengandung unsur syirik. Barangkali ada mengandung unsur bid'ah. Lidah.
Hati-hati. Itu sebabnya, Ustaz, bila mengajar agama, Ustaz pastikan menyebut rujukannya dari Quran dan Sunnah. Supaya Ustaz, begitu juga jamaah yang Ustaz ajak, terhindar daripada neraka. Malah justru mendorong untuk dibawa ke syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang pandai menggunakan lidah. Okey. Syarah al-hadis. Kalau tadi baru terjemah harfiah, nah sekarang kita berpindah kepada terjemah maknawiyah. Yang untuk hadis namanya syarah. Untuk Al-Quran namanya tafsir. Sesuai dengan topik pembahasan kita di atas. Maka uraian dalam kitab ini hanya memusatkan kepada hal-hal yang berkaitan dengan lidah saja. Walaupun tadi ada disebut tentang faraj, itu juga boleh membawa ke neraka. Tapi itu bukan topik utama kita. Topik utama kita, manusia masuk neraka karena lidah. Kita fokus kepada bab lidah saja. Jadi kalau kita teliti hadis-hadis di atas, maka kita dapat simpulkan seperti berikut. Ini kesimpulan yang berkaitan dengan lidah. Hadis yang pertama, orang yang dapat mengawal lisannya, dapat dikawal lidahnya, akan mendapat keberuntungan yang sangat besar dan sejahtera di dunia dan di akhirat. Yang kedua, hadis yang pertama tadi diisyaratkan oleh Nabi, tuba liman malaka lisanah. Beruntung dan berbahagialah orang yang dapat mengawal lidahnya. Dia tidak sembarang cakap. Dia pastikan apa yang dia cakap adalah benar. Nanti kita akan kuatkan lagi dengan hadis-hadis penyokong akan hakikat itu. Yang kedua, siapa yang dapat memberi jaminan dengan tidak menyalahgunakan lidah, maka dia akan mendapat jaminan syurga. Apa kata Nabi? Admin li ma baina lihyaik wa ma baina fakhzaik atau rijlaik. Beri kepadaku jaminan apa yang terdapat di antara dua janggutmu. Istilah dua janggut ini, janggut dan misai. Yang di tengah-tengahnya ada mulut, yang dalam mulut ada lidah. Jamin kepadaku. Maknanya jangan salah gunakan lidah. Demikian juga, jamin kepadaku di antara dua pahamu, yaitu faraj kalau perempuan, zakar kalau lelaki. Maaf, bahasa kita kemaluan. Jangan salah gunakan. Kalau kamu dapat beri aku jaminan tidak menyalahgunakan lidahmu, apa yang terdapat di antara dua janggut, tidak menyalahgunakan kemaluanmu, zakar atau faraj yang terletak di antara dua kaki atau dua paha, aku jamin untukmu syurga. Hadis yang ketiga, lidah adalah penyebab utama kebanyakan manusia masuk ke dalam api neraka. Sebab Nabi ditanya, ya Rasulullah, apakah yang menyebabkan manusia paling banyak
dihumban dalam api neraka. Kata Nabi, al-ajwafan. Apa dua ajwafan? Yaitu dua lubang, atau dengan bahasa yang lebih sopan, dua rongga. Rongga yang pertama, Nabi isyaratkan fam. Fam itu mulut. Dalamnya ada rongga. Yang satu lagi faraj. Jadi salah gunakan lidah, salah gunakan kemaluan, itu yang paling banyak membuat manusia dihukman dalam api neraka. Okey. Berdasarkan ketentuan di atas, maka hendaklah kita pelihara lidah dengan sebaik-baiknya. Fikirkanlah terlebih dahulu sebelum kita mengeluarkan ucapan kita. Coba dengar kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Kalau saya ingin katakan sesuatu, ternyata apa yang saya hendak cakap itu 50-50. 50% membawa kebaikan. Tapi ada kemungkinan 50% membawa keburukan. 50-50. Ini saya akan tahan, tidak akan saya perkatakan. Walaupun ada 50% kebaikan. Tetapi mengenang ada 50% membawa kerosakan, better saya diam saja. Pengajaran yang dapat diambil. Pengajaran yang dapat diambil. Macam mana kalau apa yang kita ingin katakan itu 100% dosa? Mengkumpat, memfitnah, mencela orang, berbohong. Lagilah lebih utama untuk ditahan. 50-50 saja, kebaikan 50%, keburukan 50%, imam kita, Imam Asy-Syafi'i, akan tahan, tak mau keluarkan. Itu sebabnya Ustaz kalau ditanya dan Ustaz ragu tentang agama, Ustaz minta waktu, Ustaz tidak akan jawab on the spot. Itu sebabnya pertanyaan bapa-bapa dan ibu-ibu yang Ustaz impun sehari sebelumnya atau malamnya atau paginya, Ustaz rujuk dulu. Jawabannya baru Ustaz rasa confident untuk jawab. Bukan asal jawab. Sebab bahaya. Kalau sesuatu yang kita ragu-ragu, kita sampaikan juga, bahaya. Malahan andai kata seseorang benar-benar telah pun berbuat dosa secara sembunyi-sembunyi, lalu dia insaf, dia minta ampun pada Allah, besar kemungkinan dengan izin Allah, Allah akan ampun. Tapi fitnah kita, umpatan kita, penyaksian kita yang ada unsur-unsur bohong, dusta, Allah tidak akan ampun. Kecuali kita minta maaf kepada orang yang kita fitnah. Kecuali kita minta maaf kepada orang yang kita umpat. Sebab sebagaimana Ustaz pernah sebut,
Zalim ada tiga. Az-zulmu salasa. Zalim ada tiga jenis. Zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, yaitu syirik. Yang kedua, zalim yang Allah bersedia memaafkannya jika Allah berkehendak. Itu dosa-dosa kepada Allah selain syirik. Berjudi, minum arak, berzina. Allah akan ampun jika Allah berkehendak. Nah, yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri, tidak mau campur. Yaitu bila zalim manusia kepada manusia lain. Seperti mengumpat, memfitnah. Berlepas diri maknanya Allah tak akan ampun. Allah akan katakan, minta maaflah kepada orang yang kamu umpat. Minta maaflah kepada orang yang kamu fitnah. Okey. Sekarang kita ingin sebut lebih fokus penyakit-penyakit lidah. Bahaya-bahaya yang disebabkan oleh lidah. Sebenarnya penyakit lidah sangat banyak. Di sini akan disebut hanya beberapa saja. Pertama sekali, mengatakan kata-kata yang tidak berguna. Kita kena ingat, istilah orang Arab, al-waqtu hayatun. Waktu atau masa adalah kehidupan. Kedudukan masa atau waktu bagi orang Islam sangat tinggi. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala pernah bersumpah dengan wal asri, demi masa. Menunjukkan masa itu sangat mustahak. Masa dengan maksud time management. Pengurusan masa itu sangat mustahak. Bukan oleh umat Islam saja. Setiap bangsa dan suku ada bidalan tersendiri. Orang Barat menggunakan istilah time is money. Masa atau waktu itu adalah duit. Orang Arab pula berkata, al-waktu kazahab, sama. Waktu itu adalah emas. Menunjukkan betapa tingginya nilai masa. Orang Arab juga menggunakan istilah al-waktu kasaif. Illam taqta' tuqta'. Masa itu bagaikan pedang. Saif. Selanjutnya, kata orang Arab, waktu bagaikan pedang. Bila kamu tidak menetak, kamu akan ditetak. Bila kamu tidak memancung, kamu akan dipancung. Begitu hendak memberi gambaran betapa pentingnya menjaga masa. Itu sebabnya, kata ulama, khasnya Syekh Said Sabiq, dalam salah satu kitabnya, kata beliau, al-waktu hayatun. Waktu itu kehidupan. Lalu beliau sambung,
sebanyak mana waktu itu awak abaikan, awak sia-siakan, bermakna sebanyak itu pula lah kehidupan anda telah sia-siakan. Harap para jemaah dapat memahami hakikat ini. Itu sebabnya habis subuh tadi Ustaz kirim kepada semua grup. Bagi yang sudah lansia, lanjut usia 60, 70, pandai-pandailah menggunakan masa sebelum terlambat. Bila dah mati, nasib kita di alam barzakh dan di alam akhirat tergantung sampai di mana amal saleh yang kita lakukan. Itu sebabnya nomor 1, tinggalkan perkataan yang sia-sia, yang tidak membawa faedah dunia, juga tidak membawa faedah akhirat. Masa hidup kita di muka bumi sangat terbatas. Nabi bersabda, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umur umatku antara 60 ke 70. Syukur alhamdulillah kita yang sudah umur 60, 70, malah lebih muda dari itu 50, 40, sudah bersedia mau rela dibimbing agar selamat setelah mati dengan ilmu-ilmu berteraskan Quran dan Sunnah. Ustaz ucapkan banyak-banyak terima kasih karena sudi dibimbing. Ada yang panggil Ustaz sebagai murabbi, pembimbing untuk mencapai reda Rabb, reda Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa mudah-mudahan semua kita layak memasuki syurga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Oleh itu janganlah kita sia-siakan waktu yang sangat berharga itu hanya dengan kata-kata kosong yang tidak membawa faedah dunia dan akhirat. Apalagi dengan kata-kata yang nyata-nyata membawa dosa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda baiknya Islam seseorang, dia meninggalkan apa yang tidak berguna. Ustaz ulang sekali lagi. Di antara tanda-tanda baiknya Islam seseorang, tengok saja sampai di mana kemampuannya meninggalkan perkara-perkara yang sia-sia, yang tidak membawa faedah dunia, tidak membawa faedah akhirat. Perkataan sia-sia kadang-kadang tidak membawa dosa. Lain mengumpat, memfitnah, itu nyata-nyata dosa. Terhadap perkara yang tidak membawa faedah saja, dia tinggalkan, apalagi yang nyata-nyata itu dosa. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Kalau kita baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billah, makan masa hanya beberapa second saja. Besar ganjarannya di akhirat nanti. Lalu kita diam saja, menung saja, tak menentu. Yang kedua, penyakit lidah mengejek, mencaci, mengumpat. Mengejek maknanya menceritakan atau merendah-rendahkan orang lain.
menggelarkan orang-orang lain dengan sesuatu yang tidak elok. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wal ghibah, fa innal ghibata ashaddu minaz zina." Jauhi olehmu mengumpat, karena mengumpat itu lebih berbahaya daripada berzina. Innar rajula qad yazni wa yashrab summa yatubu wa yatubu Allahu alaihi. Barangkali ada orang yang berzina atau minum arak, lalu dia bertobat kepada Allah. Allah terima tobatnya. Tapi beza dengan orang yang mengumpat. Wa inna sahibal ghibah la yaghfirullahu lahu, la yaghfirullahu lahu hatta yaghfira lahu sahibu. Orang yang berzina minum arak lalu minta ampun pada Allah, besar kemungkinan Allah terima permohonan ampunannya. Tetapi orang yang mengumpat, Allah tidak akan ampun dosanya, sehingga dosa mengumpat itu dimaafkan oleh orang yang dia umpat. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Jenis zalim yang kedua, yaitu zalim ya Allah ampun jika Allah berkehendak. Yaitu dosa-dosa selain syirik. Dosa kita kepada Allah. Tapi dosa kepada sama manusia, Allah berlepas diri. Hadis ini diriwayatkan oleh Abid Dunya dari Jabir. Ali bin Husain radhiyallahu anhuma pernah berkata, jauhilah mengumpat, menggunjing, mengumpat, menceritakan keaiban orang lain. Jauhilah, karena mengumpat adalah lauk pauk makanan anjing-anjing manusia. Begitu beliau gunakan istilah. Yang suka mengumpat, menggunjing itu sebenarnya mereka itu anjing. Cuma dalam bentuk manusia. Diisyaratkan sebagai lauk pauk anjing-anjing manusia. Sudah jadi hobi menceritakan aib orang lain. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya topik yang Ustaz sampaikan semalam, kuliah duha pagi, Al-Asma'ul Husna, nama Allah At-Tawwab, Allah Maha Pemberi Tobat. Renung baik-baik makna At-Tawwab. Laksanakan segera. Sebab kita tak tahu bila kematian akan datang. Kalau sudah jadi hobi selama ini, suka mencela orang, mengumpat orang, menggunjing orang, berhenti serta-merta. Azam. Minta maaf kepada orang-orang yang kita pernah keji. Yang ketiga, penyakit lidah yang ketiga, dusta atau bohong, sumpah palsu, menceritakan rahasia orang lain. Semua jenis dosa hukumnya adalah haram. Cuma para ulama membezakan atau mengecualikan, kecuali dalam 3 perkara. Dusta itu dibolehkan. Yang pertama, ketika dalam peperangan, bohong atau dusta yang dibolehkan. Yang kedua, bila kita ingin mendamaikan dua pihak yang sedang bertelingkah. Yang ketiga, berbohong dengan pasangan
demi menjaga keharmonian rumah tangga. Ada 3 tempat bohong yang dibolehkan. Ustaz bawa dalil. Yang pertama kata Nabi, sabda Nabi, al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Umpamanya bila berhadapan dengan musuh, kita acah musuh dari depan. Tapi sebahagian tentera kita suruh supaya serang mereka dari belakang. Itu namanya menipu juga. Tapi karena itu dalam peperangan hukumnya dibolehkan. Al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Apalagi melawan orang kafir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang orang yang rambutnya sudah putih lalu dihitamkan. Jangan. Kecuali dengan warna inai. Boleh. Tetapi Nabi membolehkan kalau kita pergi berperang, yang tua-tua, yang sudah putih rambutnya, janggutnya, sideburn-nya, kata Nabi, boleh dihitamkan. Supaya musuh melihat seolah-olah mereka berhadapan dengan orang-orang muda yang gagah perkasa. Menipu juga namanya. Tapi dalam peperangan dibolehkan. Sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu yang sudah umur 70, 80 mau menghitamkan rambut, tolong jauhi. Sebab itu dilarang oleh Nabi. Kecuali bila dalam peperangan. Yang kedua, tidak berteguran dengan B. Kita pula ingin mendamaikan mereka. Kita jumpa A. B nampak. B juga kawan kita. A menceritakan keburukan B pada kita. Tiba-tiba saja dia cerita keaiban B. Satu hari kita jumpa B. B tanya, apa yang A cakap kepadamu tentang aku? Tak ada. Dia cakap baik-baik saja. Betul tak itu bermakna kita telah berbohong? Berbohong demi mendamaikan dua pihak yang sedang bertelingkah. Boleh. Begitu juga pasangan. Suami kepada isteri, isteri pada suami. Berbohong dengan tujuan untuk keharmonian rumah tangga. Anak dah 7 dah. Tiba-tiba si abang, suami bertanya, kau dulu punya pacar tak? Sebelum kahwin dengan aku. Isteri, walaupun dulu ada pacar, pernah bergaul bebas dengan pacar, katakan saja tak ada lah bang. Tak ada. Kalau katakan, ala biasalah, suka kepada seseorang itu kan sudah tabiat manusia. Apa yang kamu buat dengan dia sebelum kahwin dengan aku? Walaupun kita telah buat perkara-perkara tak senonoh, katakan saja kepada suami, tak ada apa-apa. Kan namanya bohong. Kalaulah isteri tersebut menceritakan segala-galanya, yang dia telah pernah berzina, dan dia telah pernah hamil, dan dia telah ini. Betul tak? Hati suami akan menjadi tawar. Itu dia. Demi keharmonian rumah tangga, boleh isteri berbohong pada suami.
demi keharmonian rumah tangga. Begitu juga sebaliknya. Abang dulu ada kekasih kah sebelum kawin dengan saya? Katakan saja biasalah menyenangi orang-orang tertentu, tapi kami tak ada buat apa-apa. Sebagai contoh, itu yang dimaksudkan. Berbohong adalah haram. Kecuali pada 3 tempat. Pertama, dalam peperangan. Yang kedua, dengan tujuan untuk mendamaikan 2 pihak yang sedang bertelingkah. Yang ketiga, berbohong kepada pasangan demi keharmonian rumah tangga. Begitu juga termasuk sumpah palsu. Yang disebabkan sumpah palsu, akhirnya orang yang tidak bersalah dipenjara, meringkuk dalam penjara. Merana anak beranak yang berada di luar karena si bapa dipenjara. Besar dosanya. Yang ketiga, yaitu menceritakan rahasia. Hadis di bawah disebut oleh Nabi. Inna syarran nasi indallahi manzilatan yaumal qiyamah. Ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilaihi thumma yanshuru sirraha. Rawahu Muslim. Seberat-berat siksaan ke atas seseorang suami yang telah bergaul dengan istrinya, dengan istilah lain, tidur sebantal, tidur satu selimut, mengetahui segala-galanya kondisi atau keadaan istri. Lalu di luar diceritakannya. Andai kata ada celaan, cacat di pihak istrinya. Umpamanya ada penyakit-penyakit kulit tertentu, diceritakannya kepada kawan-kawannya. Laki-laki, suami seperti itu akan mendapat siksaan, seberat-berat siksaan di akhirat nanti. Atau sebaliknya. Sudah bergaul dengan suami, tahu semua keburukan atau perkara-perkara yang aib di sisi suami. Lalu istri tersebut menceritakan kepada umpamanya kawannya, menyebut, Masya Allah, suami wa awak itu handsome-nya. Janggutnya, hidungnya, matanya, alah, janggut saja. Hidungnya saja. Tapi awak tak tahu, dia sebenarnya begini, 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 begini. Tak perlulah kita sebutkan. Yang apabila suami mendengar, suami malu, suami marah. Wanita seperti itu akan mendapat azab di akhirat sebesar-besar azab. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kalau masa silam terlanjur buat perkara-perkara tersebut, tobat. Semalam kita dah kaji. Mengapa Allah dipanggil At-Tawwab? Tobatnya bersangat-sangatan. Tak kira besar macam mana pun dosa seseorang. Walaupun itu dosanya kepada suami, sebutlah secara umum saja. Abang, minta maaf lah ya. Kalau adik telah tersalah cakap. Lalu abangnya korek. Kamu telah cakap apa nak? Adalah kadang-kadang, maklumlah manusia tersilap. Jangan sebut perkara-perkara yang kita telah dedahkan rahasianya itu kepada. Mungkin dia akan menjadi semakin marah. Katakan sajalah, jika tersalah cakap. Sudah memadai insya-Allah. Okey, yang keempat.
Penyakit lidah yang keempat, mengutuk atau melaknat dan kata-kata lucah. Orang Islam disuruh agar saling doa mendoakan. Coba lihat falsafah salam dan falsafah bersin. Semuanya mengandung makna doa. Assalamualaikum warahmatullahi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri awak keselamatan dan cucuri awak rahmat wa barakatuh, dan Allah cucuri keberkatan. Itu doa. Orang yang diberi salam wajib menjawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan awak juga diberi oleh Allah keselamatan, dicucuri oleh Allah rahmat dan berkat dalam hidup awak. Mahal makna salam. Dia tidak sama dengan sekedar good morning, good night, selamat pagi, selamat malam. Tapi sayangnya umat Islam kadang-kadang lebih memilih istilah yang manusia buat, bukan yang diajar oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab bersin. Acim. Alhamdulillah. Nah, yang dengar disuruh, yarhamukallah. Bila mendengar orang mendoakannya yang bersin, kena doakan pula kepadanya, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Bila kita bersin, kita berterima kasih kepada Allah. Alhamdulillah, telah keluar. Maknanya sesuatu yang kurang membuat kita selesa, gas tersebut keluar. Alhamdulillah. Karena kita bersyukur dengan adanya bersin, Muslim lain bila mendengar yarhamukallah, mudah-mudahan Allah cucuri kamu rahmat. Nah, karena kawan kita mendoakan kita, kita pun mendoakan dia. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Mudah-mudahan Allah beri awak petunjuk dan Allah perelokkan hati awak. Allahu Akbar. Itu sebabnya bila orang beri kita sesuatu, apa yang kita sebut? Bukan thank you, bukan syukran, tapi jazakallahu khairan. Mudah-mudahan Allah beri awak balasan dengan balasan yang lebih baik. Kita yang mendengar balasan, kita yang mendengar ucapan jazakallahu khairan, kita juga jawab, wa iyyaka fajazakallahu khairan. Awak juga diberi oleh Allah balasan yang serupa. Kalaulah Islam menganjurkan antara Muslim dengan Muslim yang lain. Nah, ini yang Ustaz tegur baru-baru ini. Pak Ustaz, apabila seseorang memberi kita sesuatu, lalu di samping itu dia minta tolong kita doakan. Boleh tak? Tidakkah itu bermakna kita tidak ikhlas? Tak timbul. Tak timbul. Sebab kita memang disuruh agar saling tolong-menolong. Kalaulah demikian keadaan antara Muslim dengan Muslim lain, yaitu saling doa, mendoakan keselamatan, kesejahteraan. Betul tak? Menjadi terbalik bila saling laknat melaknat, saling kutuk mengutuk. Itu sebabnya dia dimasukkan ke dalam penyakit lidah. Saling kutuk mengutuk. Apa makna laknat? Laknat dalam bahasa Arab membawa makna minta dijauhi daripada rahmat Allah. Itu sebabnya kata Nabi, wahai kaum ibu,
Jangan sekali-kali kamu melaknat anak-anak kamu. Nakal dan degil macam mana, jangan gunakan kata-kata laknat. Allah laknat kamu nak, sebab ia membawa makna ibu memohon pada Allah agar anak dijauhi dari rahmat dan kasih sayang Allah. Anak tersebut besar kemungkinan tidak layak masuk syurga. Jangan gunakan istilah laknat. Banyak lagi sebenarnya penyakit-penyakit lidah yang boleh kita perkatakan. Banyak sebenarnya. Tetapi memadailah, cukuplah dengan menyebut beberapa contoh seperti tertera di atas. Nah, ini yang Ustaz katakan tadi. Beberapa dalil sokongan untuk menyatakan betapa bahayanya lidah. Kita bawa di sini. Sila renungkan nas dan riwayat hadis di bawah ini. Nas maknanya dalil atau riwayat yang datang dari Nabi. Pertama, apa kata Nabi? Barang siapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia berkata benar atau diam saja. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dalam teks Arabnya berbunyi, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang benar-benar mantap imannya kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata benar atau diam saja. Ingat kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Andai kata 50-50, setelah kita fikirkan, membawa kebaikan 50%, tapi bila kita sebut membawa keburukan 50%, Imam Syafi'i mengambil sikap, tak mau cakap. Allahu Akbar. Macam begitu hebatnya imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Yang kedua, Allah mencucuri rahmat ke atas orang yang berkata, lalu ia mendapat pahala ganjaran. Seperti kita berdakwah, mengajar orang ramai. Allah cucuri rahmat kepada yang mengajar. Karena dia telah membawa dan mengajak manusia agar taat pada Allah. Semalam kita dah sebut. Tadi malam. Kita ada kuliah jam 9 suku malam tadi. Di bawah tajuk metodologi dakwah. Selama 1 jam. Dengan soal jawab lebih kurang 1 jam 15 minit, 20 minit. Sila dengar. Sebab Allah berfirman pada ayat 33 dari surat Fussilat. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Wa qala innani minal muslimin. Siapakah orang yang paling baik perkataannya daripada orang yang mengajak manusia ke jalan Allah dan dia beramal saleh dan dia berkata aku adalah orang Islam. Ayat itu membawa makna tidak ada perkataan yang boleh mengatasi baiknya daripada perkataan mengajak manusia agar taat pada Allah. Ini contohnya. Dakwah, mengajak manusia pada Quran dan sunnah Nabi. Kata Nabi, itu adalah perkataan yang, kata Allah, itu adalah perkataan yang terbaik. Ustaz ulang sekali lagi. Allah mencucuri rahmat ke atas orang yang berkata, lalu dia mendapat pahala ganjaran, atau dia diam saja
supaya dia selamat dari dosa. Allahu Akbar. Cantiknya. Ini yang diambil oleh Imam Asy-Syafi'i. Nah, yang terakhir. Pada satu hari pada satu hari Aisyah radhiyallahu anha bersembang-sembang dengan kawan-kawannya sesama wanita. Karena ini panjang, Ustaz ceritakan saja. Dalam perbincangan atau sembang-sembang, salah seorang dari kawannya mengatakan, "Demi Allah, aku adalah ahli syurga. Demi Allah, aku pasti masuk syurga." Aisyah dan rakan-rakan yang lain semuanya mendengar. Cuma barangkali dalam hati, berani betul dia sebut bahwa dirinya garanti masuk syurga. Dengan takdir Allah, pada malamnya wanita berkenaan bermimpi. Pada malam itu wanita tersebut bermimpi. Lalu dikatakan kepada wanita itu, "Engkau telah mengambil hak Allah." Hak siapa memasukkan seseorang ke dalam syurga? Hak Allah. Walau banyak macam manapun amal kita, walau bagaimanapun baiknya kita, tak boleh kata garanti masuk syurga. Itu sebabnya ketika malamnya dia bermimpi, suara mengatakan kepadanya, "Engkau telah mengambil hak Allah." Lalu paginya wanita tersebut datangi Aisyah. "Aisyah, tadi malam aku bermimpi. Ekoran daripada aku mendakwa aku pasti masuk syurga. Tadi malam aku telah ditegur oleh satu suara yang kononnya aku telah mengambil hak Allah." Apa kata Aisyah? "Engkau himpun semua kawan-kawan kita yang dengar ucapanmu semalam ketika kita berkumpul, bersembang. Kumpul semua." Lalu Aisyah menyuruhnya supaya mengumpul semua wanita yang mendengar ucapannya semalam. Dan setelah berhimpun semuanya, dia pun menceritakan teguran yang didengarnya dalam mimpi. Maknanya dia ingin tarik balik. Sebab itu bukan hak dia. Maknanya dia telah berdosa dengan ucapan itu. Lihat lidah. Lidah. Hadis riwayat Imam Ahmad. Oh, ada satu lagi hadis yang keempat. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, "Demi dia, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia." Maknanya, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Apa kata Ibnu Mas'ud selanjutnya? "Dan tidak ada satu pun di muka bumi ini yang paling patut dipenjara lebih lama daripada lidah." Tidak ada di muka bumi ini sesuatu yang perlu dipenjara kecuali lidah. Maknanya jangan bercakap. Berbanding bercakap, lebih baik diam. Itu maksudnya. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Ini tidak bermakna kita jangan bercakap. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa semua tahu
Ustaz di antara orang yang banyak bercakap. Tiap hari bercakap. Jangan dipenjarakan lidah. Yang mustahak, pastikan lidah itu digunakan pada jalan yang diridai oleh Allah. Terutama dakwah. Sebab Allah berfirman, siapakah orang yang paling baik perkataannya daripada orang yang mengajak manusia ke jalan Allah? Yes. Tapi pastikan semua yang kita sampaikan itu ada dalil dan hujahnya. Nah, sebagai penutup, berhati-hatilah anda jika mempunyai teman yang suka menceritakan celah atau keaiban orang lain kepadamu. Ada orang yang suka punya teman yang dia cerita saja tentang orang lain. Keburukan orang lain. A punya teman B. B, temannya ini suka menceritakan keburukan kawan-kawannya C, D, E, X sampai Z. Kata ulama, berhati-hati punya teman semacam itu. Sebab tidak mustahil pada suatu hari kemudian dia juga akan menceritakan keburukan awak kepada kawan-kawannya yang lain. Hati-hati. Itu sebabnya kalau kita menyayangi seseorang, biar berpada-pada. Membenci orang lain juga berpada-pada. Sebab tidak mustahil orang yang kita benci kelak akan jadi kawan. Orang yang terlalu kita sayangi tak mustahil suatu hari dia akan jadi musuh kita. Nah, ketika itulah segala bentuk keaiban kita, keburukan kita, dia akan ceritakan pula pada orang lain. Mudah-mudahan pengajian-pengajian seumpama ini ada kitab lagi, ada dalil lagi, akan menjadi bekal kita untuk melayakkan kita mendapat redha Allah, dan selanjutnya kita sama-sama dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Nah, Ustaz kumpul pagi tadi ada 7 pertanyaan. Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Yang pertama, Ustaz kira yang pertama ini ada kaitannya dengan kuliah kita pada hari ini. Juga ada kaitannya dengan kuliah kita terdahulu, yaitu bahaya riba, bahaya khianat. Pertanyaannya, Pak Ustaz, apakah istri boleh berbohong kepada suaminya? Ini ada kaitannya tadi. Pertanyaannya panjang. Pak Ustaz, seorang istri telah mendapat saraan dari suaminya. Pakaian, makan, minum, sewa rumah, semua ditanggung oleh suaminya, termasuk duit belanja. Tetapi istrinya ingin meminta duit lebih. Karena ada keperluan-keperluan yang tidak terduga. Kalau rumah yang disewa harganya atau sewanya 1.600.
Lalu isteri katakan kepada suami, sewanya 200. Maaf, 2000. Dinaikkannya 400. Ustaz ulang sekali lagi. Suami setelah penuhi saraannya kepada isteri, sewa rumah, makan, minum, pakaian, dan duit belanja. Tapi suami isteri merasa kekurangan duit belanja yang dibagi. Lalu sewa rumah yang disewa setiap bulan 1.600, isteri markup menjadi 2.000. Suami tak tahu. Itu kan berbohong. Tapi kelebihan duit itu bukanlah untuk membeli barangan makeup, pakaian. Tidak. Kadang-kadang untuk pergi ke klinik, untuk beli obat, untuk belanja anak. Dia terpaksa buat demikian karena belanjanya tak cukup. Ustaz jawab singkat. Pertanyaan yang bertanya, apakah itu termasuk khianat kepada suami? Karena telah berbohong. Jawaban Ustaz, yang paling baik, isteri berterus terang kepada suami. Bila berterus terang kepada suami, itu cara yang paling baik. Bukan dengan cara berbohong. Tetapi kita mesti lihat juga dari sudut kemampuan suami. Andai kata suami itu orang yang kurang berada, sehingga menyusahkan dia, itu sesuatu yang sangat tidak layak. Tetapi andai kata suami orang yang berkemampuan, puan pula tidak cukup dengan duit belanja sehingga markup harga sewa tersebut dari 1.600 ke 2.000, untuk keharmonian rumah tangga, dapat mengurus anak-anak dengan baik. Apakah itu termasuk bohong yang dibolehkan? Kita tadi ada sebut. Bohong hukumnya dosa. Kecuali pada 3 tempat. Pertama, dalam peperangan. Yang kedua, dengan tujuan untuk mendamaikan dua pihak yang sedang bertelingkah, agar kita jalinkan hubung silaturahimnya. Yang ketiga, bohong suami isteri demi keharmonian rumah tangga. Ustaz jawab secara ringkas saja. Yang terbaik berterus terang. Jangan dibohongi suami. Tapi bila suami itu ternyata punya beberapa orang isteri, pada isteri yang satu lagi diberi kemewahan, sedangkan kita kesusahan, kita markup tersebut untuk keharmonian rumah tangga, insya-Allah ada penilaian tersendiri di sisi Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan dia termasuk ke dalam bohong yang dibolehkan. Jangan gunakan istilah bohong sunat ya. Bukan bohong sunat, bohong yang dibolehkan. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz,
mohon pencerahan, apakah hukum, haramkah hukum jika kita memohon beasiswa untuk biayai pengajian? Umpamanya pengajian anak, kita mohon beasiswa. Terima kasih Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz tidak salah, di mana-mana kerajaan termasuk Malaysia membenarkan seseorang memohon apabila mereka ada kelayakan memohon untuk belajar di luar negara dan beasiswa. Apabila sudah selesai pengajian di luar negara, ada syarat-syaratnya bahwa pelajar tersebut yang sudah mendapat master atau PhD, BA, kelak berkhidmat dengan kerajaan sekian tahun atau apa yang kita panggil dengan PPPTN. Kita kena bayar balik dalam jangka masa sekian tahun. Kalau perjanjian itu diterima oleh kerajaan, akhirnya kita mendapat beasiswa untuk diri kita atau anak kita, tidak salah, tidak haram. Sebab dia termasuk ke dalam kehendak hadis, al-muslimuna ala syurutihim. Orang Islam itu terikat dengan syarat yang telah mereka persetujui. Orang Islam terikat dengan syarat yang telah dipersetujui. Kita telah memenuhi syarat-syaratnya. Mengajukan permohonan untuk belajar umpamanya di London, umpamanya di Sydney, umpamanya di New York, sehingga mendapat title, lulus. Kita yang mendapat beasiswa setiap bulan dari kerajaan, balik nanti penuhi syarat. Mesti bekerja sekian tahun, mesti bayar sekian-sekian selama sekian tahun. Itu dibolehkan dalam agama. Tidak haram hukumnya. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, pertanyaan yang ketiga. Betulkah Pak Ustaz, apabila kita sedang sakit, lalu kita membaca surat Al-Ikhlas, selama kita sakit, kita banyak baca Qul huwallahu ahad, Allahu samad hingga akhir. Fadilatnya, badan kita tidak akan busuk, badan kita tidak akan membusuk bila sudah ditanam, tidak akan hancur dalam tubuh kita. Dan yang kedua, fadilatnya, ketika meniti siratal mustaqim, kita akan dibawa oleh malaikat dengan sayapnya, meniti siratal mustaqim menuju ke syurga. Pak Ustaz, adakah hadis yang menyebut fadilat membaca surat Al-Ikhlas ketika sakit? Dua ganjaran tersebut, jasadnya tidak akan busuk dan hancur di dalam kubur. Yang kedua, dia dibawa terbang oleh malaikat ketika meniti siratal mustaqim hingga ke syurga. Jawabnya, tidak pernah Nabi SAW bersabda demikian. Ini yang digunakan oleh istilah ulama hadis, la aslalah. Tidak ada asalnya disebut oleh Nabi tentang kelebihan-kelebihan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi poster itu berbunyi, amalkan membaca surat ini, yaitu Al-Ikhlas, agar tubuh tidak busuk ketika di dalam kubur, dan agar
dibawa terbang oleh malaikat dengan sayapnya ketika meniti Siratal Mustaqim, yaitu surat Al-Ikhlas. Tanpa menyebut hadis riwayat siapa, Ustaz belajar secara formal di 4 universiti Islam. Bercakap atau membaca banyak tentang fadilat-fadilat surah-surah, tak pernah menyebut tentang fadilat surat Al-Ikhlas ini. Tak terdapat di dalam mana-mana kitab hadis. Sebabnya Ustaz cenderung mengatakan hadis ini adalah hadis yang tidak sahih. Hadis palsu. Tolong jangan sebar-sebarkan. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Tafsir Al-Quran Al-Azim. Hadis yang paling banyak dipalsukan. Dengar baik-baik. Hadis yang paling banyak dipalsukan oleh orang-orang yang tukang memalsukan hadis adalah hadis yang berkaitan tentang fadilat-fadilat. Baca ini dapat ini, baca ini dapat ini. Yang paling banyak hadis yang dilanda oleh pemalsuan adalah hadis tentang fadilat-fadilat sesuatu. Termasuk fadilat surah ini, fadilat surah ini. Ustaz cenderung untuk mengatakan hadis tadi itu hadis yang palsu. Tidak ada sumbernya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, Pak Ustaz, bolehkah korban atas nama persatuan yang biayanya dikutip dari ahli? Hadirin dan hadirat, kata ulama fiqh, bila korban dibuat cara itu bukan korban. Itu lebih kepada sedekah. Dia tidak ada nilai korban. Yang apabila seseorang korban, pahalanya akan diperolehi oleh seluruh keluarganya, itu korban yang biasa atas nama seseorang. Tapi bila atas nama pertubuhan atau persatuan, NGO, kutip daripada member atau ahli, lalu dapatlah 2-3 ekor lembu atau kambing. Itu nilainya lebih kepada sedekah, bukan korban. Atau kadang-kadang dapat juga hadiah dari YB. Dari parti tertentu. Ustaz cenderung untuk mengatakan itu bukan nilainya korban, tapi lebih kepada bernilai sedekah. Ustaz tak katakan tak berpahala, pahala. Cuma yang kita nak tanya ini, ada nilai korban tak? Jawabnya tidak. Dia lebih kepada sedekah. Yang kelima, pertanyaannya yang kelima. Adakah Al-Quran mesti dibaca dengan suara kuat, Pak Ustaz? Lantunan atau lontaran suara yang kuat. Sebab jika tidak, Quran itu dibaca secara lantang dengan suara yang kuat, maka bacaan itu dianggap seperti nyanyian syaitan. Adakah dalil pendapat ini, Pak Ustaz? Allahu Akbar. Macam-macam saja pendapat manusia. Hadirin dan hadirat, Al-Quran hendaklah dibaca. Iqra'il Quran. Bacalah Al-Quran. Yang lebih tepat, tilawah Al-Quran.
Boleh dengan suara kuat, boleh dengan suara sederhana, boleh dengan suara yang lunak. Tak semestinya mesti dengan suara yang lantang. Lihat keadaan. Kalau kita membaca Al-Quran di rumah, barangkali boleh dengan suara kuat. Sebab tidak ada siapa yang dengar kecuali keluarga. Tak timbul masalah riak. Bila kita di masjid, kita perlahankan suara kita. Tak mau orang semua terganggu. Barangkali mereka sedang salat. Suara kuat juga bimbang, menimbulkan rasa riak. Oh, aku tidak baca betul-betul tajwidnya supaya orang kata aku ni hebat. Nah, ketika itu keadaan yang paling baik adalah sederhana. Ucap mesti ucap. Quran jangan baca dalam hati. Dalam hati bukan baca namanya. Jadi bila ditanya, apakah ada Pak Ustaz? Bila kita baca Quran bukan dengan suara kuat, itu sama dengan nyanyian syaitan? No. Yang ada dalam hadis Nabi, nyanyian itu adalah seruling syaitan. Nyanyian adalah seruling syaitan. Itu ada hadis Nabi. Lebih-lebih lagi nyanyian yang boleh mendorong kepada seseorang itu lalai dari mengingati Allah. Lebih-lebih lagi dalam nyanyian itu ada lirik yang membawa menghasung ke arah nafsu syahwat. Itu betul. Tapi Quran jika dibaca dengan suara yang lunak sama dengan suara syaitan, nyanyian syaitan, tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Quran memang disuruh agar dibaca dengan tarannum, dengan gaya tersendiri. Orang Mesir lain, orang Arab Saudi lain, orang Sudan lain, orang Malaysia lain. Tak salah, itu namanya tarannum. Ada yang lagu ini, lagu ini, lagu ini. Ustaz tidak mendalami masalah itu. Itu semuanya boleh, insya-Allah. Demikian. Soalan yang ke-6. Yang ke-7 terakhir. Pak Ustaz, ada seorang ustaz memberi peringatan supaya kita jangan gunakan isyarat. Kata ustaz berkenaan, itu adalah lambang salib. Ustaz coba tanya beberapa kawan, apakah betul itu lambang salib? Ustaz yang mengatakan itu adalah lambang salib, perbuatan itu boleh merosakkan akidah. Tapi kita lihat di mana-mana di dunia ini, orang menggunakan istilah begini. Dia tidak tegak, bukan begini. Kalau begini barangkali ada unsur salib. Tapi dia miring. Yang kalau tidak salah, Ustaz dapat penerangan, dia sebagai lambang kasih, sayang, love. Sebagaimana isyarat seperti ini. Best. Sebagaimana isyarat seperti ini. Peace. Atau damai.
kemenangan, Victoria. Sebagaimana lambang, Ustaz pun tak pandai istilah macam love itu. Insya Allah semuanya itu tidak jadi masalah. Memang dalam Islam sebenarnya tak ada itu semua. Yang paling popular isyarat dalam Islam apabila awak menyebut kalimat tauhid, la ilaha illallah. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu dalam perjalanan nampak rumah-rumah ibadat orang-orang kafir, angkat satu telunjuk kanan sambil memandang rumah ibadat non-muslim. Nampak gereja ke? Nampak patung ke? Sebesar-besar patung di atas bukit kalau kita lalu kawasan Batu Cave. Nampak tokong Cina ke? Kata Nabi, angkat telunjukmu sambil memandang rumah ibadat orang kafir, mulut menyebut la ilaha illallah. Dengan makna la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ini isyarat. Ketika tahiyat, asyhadu an la ilaha illallah. Setiap kita menyebut nama Allah, kita angkat sesekali. Yang datang dari Nabi, yang itu. Adapun ini, semuanya itu adalah boleh. Cuma yang tak boleh itu oleh para ulama, termasuk ulama Arab Saudi, berfatwa palang merah jangan gunakan. Sama ada di kota, tempat barang-barang obat-obatan, kan biasanya dulu gunakan istilah begini. Ini memang lambang salib. Cross. Palang merah. Itu sebabnya negara-negara Islam, terutama di Arab Saudi, termasuk di Malaysia, termasuk juga di Indonesia, barangkali mereka lebih senang menggunakan Hilalul Ahmar. Hilalul Ahmar, bulan sabit merah, sebagai pengganti palang merah. Sebab palang merah itu memang nyata, dia adalah cross, melambangkan salib. Sedangkan yang sekedar begini, itu bukan lambang salib. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang Ustaz jawab sedikit sebanyak menambah pengetahuan kita. Minta maaf kalau ada kesalahan. Segala yang baik yang Ustaz sampaikan itu datang daripada Allah. Jika ada salah silap, kekasaran dan kekeliruan, itu kekurangan Ustaz sendiri. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berilah kami rezeki yang baik-baik, lagi halal dan diberkati. Ya Allah, terimalah segala amal saleh kami.
Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisablah kami dengan hisab yang ringan. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, yakni konsisten di atas kebenaran. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.